Ô destin cruel, terrible servitude, pourquoi m'obliges-tu à être le messager du malheur? Ne crains pas de m'annoncer des catastrophes, et parle hardiment. Mon cœur est dressé à subir l'infortune. Ma langue se refuse à ces paroles de deuil. Parle. Quel coup frappe encore ma maison? Hippolyte est mort d'une mort épouvantable. Il y a longtemps que je savais que je n'avais plus de fils. C'est un violeur qui vient de mourir. Raconte-moi sa mort. Après avoir quitté la ville hors de lui, s'enfuyant à grandes enjambées, il attelle ses coursiers et ajuste le mort à leur bouche indomptée. Longtemps il se parle à lui-même. Le mot « patrie » revient sans arrêt, et le mot « horreur ». Souvent il invoque son père. Puis il fouette vivement ses chevaux et lâche les rênes. C'est alors qu'au large apparut quelque chose d'énorme qui s'enfla jusqu'aux étoiles. Aucun vent ne souffle. Le ciel est serein, et les flots paisibles semblent se gonfler de leur propre tempête. Je n'ai jamais rien vu de pareil, comme si la mer entière se dressait en un amoncellement gigantesque, comme si, grosse d'un monstre, elle se ruait vers la terre. Car ce n'est pas les bateaux que menace cette masse liquide, mais la terre. La vague roule pesamment. L'eau est lourde de je ne sais quel poids qu'elle porte dans son sein. Va-t-elle donner le jour à un nouveau continent? Tandis que stupéfaits nous nous posons ces questions, voici que toute la mer pousse un mugissement qui se répercute de rocher en rocher. L'extrémité de cette montagne liquide suinte de sel. Tantôt elle écume, tantôt elle crache comme une énorme baleine. Puis la masse d'eau s'ébranle. Elle se brise et se délivre sur la rive d'un monstre pire que tout ce que nous pouvions imaginer. Et la mer se rue dans les terres à la suite de sa créature. La terreur nous habite. Quelle forme avait ce corps géant? C'était un taureau, avec un cou bleu dressé vers le ciel. Il avait une face verte et portait une grande crinière de cheval. Ses oreilles velues sont droites, ses yeux sont de couleurs changeantes. Tantôt il lance des flammes et on dirait le chef d'un troupeau sauvage. Tantôt ils sont troubles et renvoient la lumière, on dirait une bête sous-marine. Sur sa nuque épaisse roulent des muscles énormes et ses naseaux béants soufflent bruyamment. Son poitrail et ses fanons sont couverts de mousse. Ses flancs sont marbrés d'algues rouges. Enfin, la croupe se rassemble, prend la forme d'un dragon et l'énorme bête traîne une immense queue couverte d'écailles. La terre se met à trembler. Le bétail terrifié s'enfuit partout à travers champs et les bergers n'ont pas idée de les rattraper. Les bêtes fauves sortent des forêts et les chasseurs sont frappés d'épouvante. Hippolyte, lui, retient ses chevaux affolés en tirant sur les rênes et les fait avancer en leur parlant comme il en a l'habitude. Il y a une route élevée qui va vers Argos, elle est taillée dans le roc et surplombe la mer. C'est là que la massive créature se ramasse pour bondir. Elle reprend ses esprits, se prépare à l'assaut, puis, ayant assez préludé à l'attaque, elle s'élance. Dans sa course vertigineuse, elle touche à peine le sol, puis elle s'arrête d'un seul coup devant les coursiers tremblants. Debout devant elle, le regard ferme, le visage impassible. Ton fils
la défie. Il crie d'une voix de tonnerre, « Cet épouvantail ne me fait pas peur, car je tiens de mon père la charge de vaincre les taureaux. » Mais les chevaux n'obéissent plus. Ils quittent la route et, fou de terreur, entraînent le char droit devant, n'importe où, et se jettent au milieu des rochers. Lui dirige son attelage en folie comme un marin dans la bourrasque. Tantôt il tire fortement sur les rênes, tantôt il tente de maîtriser ses chevaux à coups de fouet. La bête ne les lâche pas. Tantôt elle fonce dans la même direction, tantôt elle va à leur rencontre. La terreur surgit de tous les côtés. Ils n'ont pas pu aller plus loin, car le monstre cornu se dressait devant eux de toute sa gueule et chargeait. Les coursiers épouvantés n'obéissent plus, ils se débattent, ils se cabrent et renversent leur charge. Il est tombé la tête la première, et dans sa chute, son corps s'est pris dans la bride. Plus il se débat, plus les nœuds se resserrent. Les bêtes se rendent compte de ce qu'elles ont fait. Le char est plus léger, personne ne les dirige. Elles se ruent là où la terreur les entraîne. Il répand sur les champs de longues traînées sanglantes. Sa tête se brise en rebondissant sur les rocs. Les ronces arrachent ses cheveux. Les cailloux écrasent son visage, et sa beauté funeste périt de 1000 morts. Les roues continuent de traîner cette plaie vivante. Mais le corps bute sur une souche à moitié calcinée dont la pointe se fiche en plein milieu de l'aine. Et l'attelage est un instant stoppé par son maître empalé. Les chevaux s'immobilisent puis repartent, déchirant en même temps leur maître et ceux qui les entravent. Le reste est déchiqueté par les branches, les ronces, les buissons d'épines. Chaque arbre reçoit sa part de cadavres. Une poignée d'esclaves atterrés s'est répandue dans la campagne, là où Hippolyte a été mis en pièces. Ils suivent la longue route sanglante et les chiens flairent tristement les restes de leur maître. Malgré des efforts douloureux, on n'a pas encore réussi à rassembler le corps. Est-ce là le sort de la beauté? Hier encore, il régnait aux côtés de son père, il devait lui succéder, il brillait comme un astre, et voilà qu'on rassemble ces morceaux pour le bûcher funèbre. Trop puissante nature, tu nous tiens par les liens du sang, et nous te subissons en dépit de notre volonté. Je pleure un criminel dont j'ai voulu la mort. On ne peut pas pleurer honnêtement cela même que l'on a voulu. Je ressens justement comme le comble du malheur que le hasard ait réalisé ce vœu que j'ai fait et qui me fait horreur. Si tu gardes la haine, pourquoi tes joues sont-elles baignées de larmes? Je pleure parce que je l'ai perdu, non parce que je l'ai tué.